troisième époque du Calvet. Personne n'a connu ta tombe, ô du Calvet. Quand la mort te frappa, personne à ton chevet, ni sur ton front penché, ni sur ta lèvre blême, n'a recueilli le mot du terrible problème qui planera toujours sur tes derniers instants. C'est à ton héroïsme, à tes efforts constants, c'est à ton dévouement le plus pur, le plus ample, dont ces temps malheureux nous éléguaient l'exemple, que tu dois cette fin mystérieuse. Et nous, le devoir filial de bénir à genoux, le premier champion de nos luttes civiques. L'histoire avait fermé ses registres épiques. Le soleil de la France à nos yeux s'éclipsait. Des guerres, la rougeur sanglante s'effaçait. L'orage dans la nuit enrayait son tonnerre. Mais après les grands coups d'estoc, c'était une ère de combats plus obscurs qui, pour les oublier, dans l'ombre préparait ses traits multipliés. Un petit peuple encore à sa première enfance. Quelques déshérités, désarmés, sans défense. Nul danger du dehors, rien à craindre au-dedans. La persécution pouvait montrer les dents. Elle montra ses crocs et toutes ses molaires. Héritière en sous-main des anciennes colères, elle voulut, habile aux ruses de Satan, donner une revanche aux défaites d'antan. Et, justice empruntée au code des vipères, se venger sur les fils du courage des pères. Alors on vit, devant le spectre au front hideux, un homme se lever et crier « À nous deux !» C'était toi, du Calvet, qui, méprisant la rage du despote, osait seul tenir tête à l'orage et brandir, au-dessus de tous ces fronts étroits, ton bras indigné la charte de nos droits. Ta sentence de mort ce jour-là fut écrite, un but désormais à la haine hypocrite de tous nos aliments, fort bas grands ou petits, dont son honnêteté gênait les appétits. L'homme dut, poursuivi par leur froide malice, de toutes les douleurs épuiser le calice. Un tyran que l'histoire a marqué au fer chaud, lui confisque ses biens, le met au cachot. Et, pendant qu'il languit sous les verrous du sbire, troupeau fanatisé que la vengeance inspire, autour de sa maison, à coups de pistolet, les doux représentants du doux régime anglais, trouvant que leur victime était trop peu punie, d'une épouse mourante ont hâté l'agonie. Libre enfin, le héros qu'aucun malheur n'abat ne songe qu'à s'armer pour un nouveau combat. Vaincu dans une lutte, il en provoque une autre et porte auprès du roi sa cause et la nôtre. On l'écoute, on s'émeut, le barbare haldiment, par ses pairs émandé devant le Parlement. L'accusateur triomphe et, refoulant ses larmes, retraverse les mers pour mieux fourbir ses armes. Son fils est près de lui sur le pont du vaisseau. Hélas, le vieux lion avec le lionceau, victime de hasard qui confond la pensée, disparaissaient tous deux pendant la traversée. Ce qu'ils sont devenus, nul ne l'a su jamais. Nous n'avons pas le droit d'en rien conclure. Mais ton peuple, du Calvet, te proclame sans crainte, le premier des martyrs de notre cause sainte. Et si l'âpre océan connaît seul ton tombeau, dans nos faces de ton nom n'en luira que plus beau.